Suami saya kalau tidur suka mendengkur dan badannya berkeringat terutama bagian kepala dan paginya sering mual dan sendawa. Apa ada kaitannya dengan penyakit masin? Saya mohon solusinya. Ya. Tadi saya telah sebutkan tentang tidur yang mendengkur ya, plus makan makanannya. Maka apakah ada kaitannya dengan mah atau tidak? Mah bukan keluhan bagi pengobat klasik. Mah bukan keluhan. Maka saya tidak membahas dalam hal ini. Dan saya rasa pembahasannya pada keluhan. Ada pendengkur. Ya, tadi telah kita bahas juga. Bisa jadi dikarenakan gangguan tidur. Itu kemudian seseorang mendengkur dikarenakan ada uap-uap yang berbahaya yang kemudian naik membebani dimaknya, kemudian seseorang kemudian tertidur, bahkan terjadi sambil duduk kemudian dia mendengkur ya, dan yang lebih parah lagi sambil naik motor ya, naik mobil matanya melek tapi dengkur ya, ini juga suatu masalah. Maka dengkur ini bisa juga berasal dari dahak dan reak atau timbunan-timbunan cairan yang tidak bagus. Ya, untuk menghilangkannya maka bisa menggunakan menguatkan tihalnya, menguatkan perutnya untuk membuang melalui buang air besar atau melalui diludahkan, ya, keluar melalui mulut atau melalui buang air besar dengan cara mengunyah seujung jari kelingking kencur, dilakukan bangun tidur mau tidur kemudian minum air hangat. Manakala terjadi seseorang lelah terus sepanjang hari, kelelahan, setiap hari lelah rasanya, malam lelah, siang lelah, merasa mengantuk terutama setelah makan, habis makan ngantuk, habis makan ngantuk. Kemudian ketika tidur mendengkur, keras bunyi dengkurnya, terutama saat tidur. Ya, duduk mendengkur, duduk habis makan duduk sebentar mendengkur. Gak mesti terbaring. Duduk merem mendengkur, matanya melek mendengkur, ya, gak terasa seperti tertidur. Ya. Kemudian nyeri di perut, ditekan perutnya nyeri, terkadang diare, ada pembengkakan. Kemudian bibirnya kering, lidahnya kaku, perutnya sakit, bahkan terkadang muntah darah. Hal ini disebabkan karena astenia energi limpa, astenia energi tihal, kekuatan tihal yang menurun atau perut kecil yang merupakan organ yang memimpin transportasi dan transformasi cairan. Adapun makanan obat yang bagus untuk seperti itu, keluhan seperti itu adalah kurma, meningkatkan energi vital, anggur, meningkatkan energi vital, lengkeng, apel, meningkatkan energi vital, daging-daging seperti kambing, ayam, kuning telur ayam kampung, ikan-ikannya seperti ikan bawal, ikan mas, umbi-umbian seperti kentang, ubi jalar, ubi merah, wortel, sayurnya seperti labu siam, ya, terong, bayam. Kemudian bisa menggunakan royal jelly dan gula batu kalau tidak ada madu. Mungkin efektif digunakan untuk meningkatkan kembali energi vital tihal. Manakala terjadi gangguan seperti, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan bermanfaat bagi para pendengar dan manusia yang lainnya selanjutnya.